Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera untuk kita semua ketemu lagi bersama channel kang momo dimana pada kesempatan kali ini kang momo akan membagikan informasi mengenai jenis padi yang pasti bakal populer di tahun 2024 karena memiliki produksi yang sangat tinggi selain itu rasa nasi yang sangat pulen dan juga enak jenis padi ini akan menjadi jenis padi masa depan bagi para petani dengan membudidayakan padi ini kita bisa mendapatkan hasil yang lebih maksimal ini banyak disukai para pakul padi karena memiliki rendemen padi yang cukup tinggi jenis padi apa Mari kita simak bersama-sama. Benih padi Sterling BSHS 6H adalah benih padi hibrida unggulan dengan kualitas produksi yang sangat tinggi dan kualitas bulir serta warna beras yang sangat baik. Beberapa keunggulan dari benih padi ini adalah umurnya yang lumayan cukup genjah. Selain itu, ketahanan terhadap hama dan penyakit ini lebih tahan. Jenis padi Sterling BSHS6H memiliki umur yang cukup lumayan genjah, yaitu 85 hari setelah tanam para sahabat Kemudian untuk ketahanan terhadap hama wereng ini lumayan cukup tahan Selanjutnya untuk jumlah anakan perumpunnya yaitu 25 sampai dengan 40 perumpunnya Untuk produksi sendiri ini bisa mencapai 18 ton para sahabat dengan rata-rata hasil 12 ton per hektarnya dengan jumlah bulir per malainya yaitu 450 sampai dengan 550 bulir per malai Mungkin itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini Semoga video ini bermanfaat bagi para sahabat yang belum subscribe, silahkan subscribe. Dan bila video ini bermanfaat, silahkan bagikan video ini kepada sahabat petani di Nusantara. Bagi yang memerlukan jenis padi ini atau mau memesan, bisa dilihat di kolom deskripsi. Di sana ada link untuk pembeliannya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.